Маршалла ду шуьга, эфире керлачун выпуск, студехь Юманаева Амина. Тахана массо а бусулба нах билгалдоккхуш ду гӀурбан деза де динехь, уггаре коьрта лоручех ду хӀара де. Цунна маьӀна ду ИбрахӀим-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, Дала дина тӀедиллар кхочушдар, цунна муьтӀахь хилар. Са хуьлуш Хосуьйртара кешнашкахь гулбеллера динан, Ӏедалан гӀуллакххой, меттигера бахархой. ДоӀанаш дина, беллачарна мела дӀабеллачул тӀаьхьа массо а юьртан маьждиге вахара Ӏийд ламаз дан. Ма-дарра дуьйцу Джабраилов Ахьмада. Са хиларца арабевллера Хосуьйртара бахархой кешнашка баха. Кхуза баьхкинера Ӏедалан белхалой, республикан куьйгалхочун накъостий, динан гӀуллакххой. Уьш уггар хьалха Нохчийн хьалхарчу президентан кошта тӀехӀиттира. ДоӀанаш дира, Делера массарна а къинхетам боьхуш. ХӀокху кешнийн охлойна а, кхелхинчу массо а бусалбашна а мел белира гулбеллачара. Ахьмад-Хьаьжин цхьа а шеко йоцуш гӀазот эли вара, хьуна гӀазот Дала къобалдойла, веза хила волчу Дала, вайша дуьнен чохь Дала вайна еллачул вай мел яккхахь хан, йоккхучу ханна, хӀо Ахьмад-Хьаьжас бина болуш болу болх, хӀо махкана шен дегӀ ма хийна, шен са ма хийна дӀа а дала дӀавахана волуш хьуна хан бан, пусар дан, и хан кхета вайна хьекъал, иман, ислам, ихсан лойла. Ӏийд ламазан хан тӀекхаьчча, гулбелларш массо а бахара Ахьмад-Хьаьжин ден Ӏабдул-Хьамидан цӀарах долчу маьждиге. Ткъа Делан хӀусаме массо а бусалба нах санна веанера республикан куьйгалхо. Ӏийд ламаз дале, республикера берриге а бусалбанаш гӀурбан денца декъалбира Кадыров Рамзана. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду массо а бусалбаш нахе догӀун, массаре догӀун Ӏийд къобалдойла, Дала къобалдойла, Дала дага мел лаьцна вайн тӀера догӀун. Ойланца, ниятца тӀехула кхочушдайтойла, Дала мукъ лахь догӀун, фондо догӀун, Ахьмад-Хьаьжин тӀехь йолу догӀун, хӀокхара догӀун, 15 эзар герга догӀун, уьстагӀ, иштта байнаш догӀун, эмкалш хиъна, йоьуш ю, дӀасаекъа, Дала мукъ лахь догӀун, кхидӀа а догӀун, кхин а догӀун, тахана доцу, кхин шиъ дера ду догӀун, кхин а догӀун, ният долуш бу, тӀаккха иза догӀун, Нохчийчохь хила ца Ӏаш догӀун, масийтта пачхьалкхехь догӀун, ялх-ворхӀ пачхьалкхехь догӀун, дӀаса а дахьийтина, тӀаккха догӀун, иза догӀун, суна хьахетарехь догӀун, Ахьмад-Хьаьжин болийна некъ нийсар, дика хилар догӀун, иза догӀун, пайденна хилар ду, хӀинццалц массо а догӀун, нохчий догӀун, сагӀа доьлуш ву Нохчийчу догӀун, дӀавахарх метта сагӀа доьлуш воцуш, кхуьра массо а пачхьалкхаш берш догӀун, а тахана вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фонд, вай нохчий къомо а догӀун, бахархоша догӀун, нахана гӀо деш, аьтту беш, Делан къинхетамца догӀун, Делан беркат догӀун, даржо хьадолуш Дала мукъ лахь догӀун, вай иштта догӀун, дӀахьахь, вай догӀун, нислуш, далуш, хаза дӀа Дала вай къинхетам. Вовшийн массо а интеллигенца, вовшийн барт цхьаъ болуш, безам марзо йолуш догӀун, Дела реза волчу некъах догӀун, къахьега, иман совдоккхуш догӀун, беркате хир долуш хьан догӀун массо а. Цул тӀаьхьа коьртахь паччахь а волуш, массо а маьждиг чу вахара. Гулбеллачара цхьана жамаӀатехь дӀахӀиттина Ӏийд дира. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Вевзаш волчу Ӏелам стага Шахидов Адама хьехам бира гулбеллачарна. Цо дийцира, гӀурба дер муха дӀадоладелира. Маьждиг чохь мел волчун бӀаьргахь хи даьллера ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала шайна тӀедиллина долу декхар кхочушдар дийцича. Делан амру кхочушдеш, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, жимачу ИсмаӀилан шега хьакхамалла лагах урс хьаькхира цо цунна. Амма бакъду шуна, хадор бохуш долу хӀума Дала урсера дӀа а эцнера шуна. Юха элира тӀаккха и жимачу ИсмаӀила: «ХӀай шен дада, чӀогӀа хьакхахь, хӀай шен дада, хӀара-м Делан омру дай, чӀогӀа хьакхахь шена урс», — элира цо цуьнга. «Делан омру дита йиш ма яц вайшинна», — аьлла. ЧӀогӀа хьаькхира ИбрахӀимо. Урсо хада ца вора иза. Дела агӀонгахьара кхайкхар деара тӀаккха: «ХӀай, ИбрахӀим, قد صدقت الرؤيا, оха хьан гайтина долуш долу гӀам бакъди-кх ахь. Тхан омрана муьтӀахь хили-кх хьо. إنا كذلك نجزي المحسنين. Тхуна муьтӀахь хила болуш болчу тхайн лаьшна тахана хьуна дина долуш долу дика санна, шен лаьшна и дика дийр долуш ву хьуна ша». Дала ялсамани чуьра ка а баийтира вайна дуьйцуш ма-хаззаре. Оцу Дала тӀебиллинчу боккхачу белхах ИбрахӀим хьалхавелира. Шен дена муьтӀахь хиларца, Далла муьтӀахь хила волуш волу жима Исмаил хьалхавелира. Оцу шиммо дӀагайтинарг хӀун дара цигахь? Оцу ИбрахӀима дӀагайтира шуна Делан Ӏаламан, ша воккха хилча, шен Дала велла хила волуш волу, шен оццул чӀогӀа дукха везаш волу жимачу ИсмаилӀал а и АллахӀ Дела дукха веза-кх шена. Цу Делан дуьхьа шен кӀант вен реза ву-кх ша аьлла, Дела везар марзо Делан Ӏаламан дӀагайтина волуш волу Делан доттагӀа ИбрахӀим-пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалам. Далла хила ма, дена хила ма-веззаре муьтӀахь хила волуш волу, Делан омра кхочушдеш, да а реза вина, Дела а реза вина волуш волу жима ИсмаӀил ву иза. Оцу ИсмаӀил тӀаьхьенах хьавогӀуш ву вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Делера салам-маршалла хуьлда вай элчанна, Дала бахкийтина болуш болчу массо а пайхамаршна. Беркате хьал ду вайн, сийлахь де ду вайн. Къинхетаме хилла волчу АллахӀ Дала элчан уммат гӀурба Дала къобалдойла. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда шуна, шена тӀера а, шен умматан тӀера а къобалдехьара, везан Дела, аьлла, гӀурба дийна шуна цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ПетӀамате элира шуна: «ХӀай ПетӀамат, хьалагӀаттахь, ялохь, хьайн гӀурба дуьсуш уллехь сацахь, хьажахь, хьо уггар хьалхара цӀий тӀедам охьаӀенчу хенахь, яхана замангахь Дала ахь мел летийна долуш долчу къиношна хьуна гечдийр ду хьуна», аьлла, вай къиношна гечдеш, Дала вайх къинхетам беш, Дала вайна дина совгӀат ду хӀара Ӏийд а, хӀара гӀурба а, Дала къобалдойла вай. Таджикистанера веана волчу хафизо, дуьххьара схьайиллинчу хафизийн школин хьехархо болх беш волчу Сираталс Къуръан тӀера аяташ дийшира хьехам бина баьллачул тӀаьхьа. إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم. ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. Ткъа цул тӀаьхьа гулбеллачара доӀа а дина, и беркате цхьаьнакхетта долу мажлис дерзийра. Республикан куьйгалхо вахара, массо а бусалба нах санна, шена тӀера декхар кхочушдан гӀурба де. Жабраилов Ахьмад, Парюлидзе ИбрахӀим, Дутаев Зураб, Хожалиев Жамалайл, Керланаш. ГӀурбан сийлахь де билгалдоккхуш, мовлидаш, зуькарш дира Нохчийн Республикан куьйгалхочун хӀусаме. Цул тӀаьхьа Кадыров Рамзана даьхнина ша урс хьокхуш гӀурба сагӀа даьккхира шен доьзалан, гергарчу нахана тӀера. Дош ло Магомадов Исламе. Марха даьстинчул тӀаьхьа 70 де даьлча, Зулхьиджа беттан 10-гӀачу дийнахь дерриге а дуьнен тӀера бусалба наха билгалдоккху кхин цхьаъ ладаме деза де. Хьаждар дӀадерзан билгало ю и де. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, динчу гӀурбан лерам беш, массо а бусалба наха гӀурбан даьхни дой. Бусалба Ӏеламнаха дийцарехь, гӀурбан дийнахь даьхнин урс хьакхар уггаре а деза гӀуллакх ду. Дела реза волу болх дӀабаьхьира КадыровгӀеран доьзало. Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: даьхнин урс хьокхучу хенахь дикачу агӀор белаш и болх. ХӀораммо а шайн урс дика ир делаш, даьхни садалар атта хилийта. Мирзаев Султана республикан куьйгалхочунна гайтира леррина гӀурба дан кечдина урс. Таханлерчу денна леррина эцна 36 эмкал а, 1000 уьстагӀ а. ГӀурба дира Киши-Кунта-Хьаьжин тӀера а, Дала къайле цӀан йойла цунна, уггаре а гергарчу нахана тӀера а, дедена Кадыров Ӏабдулхьамидна а, деннанна Дикина а, ненадена Байсултанов Несина а, неннанна Табаркна а. Иштта Ахьмад-Хьаьжина а, Айманина а, уллерчу гергарчарна КадыровгӀарна, Хожа Ахьмад-Хьаьжина а, Мухьаммадна а, Шайх-Мухьаммадна а, дейижаршна Ахзартан а, Зухран а, ненайишина Уманин тӀера а. Къаьсттина эмкал урс хьаькхира республикан куьйгалхочун вешин Кадыров Зелимхин доьзална тӀера, цунах йисинчу Разиятна а, берашна а. Царна юкъехь ву КадыровгӀеран доьзалехь хьалхара хьафиз Хьамзат. ГӀурба дира Кадырова Меднин дена Мусана, нанна Залпана тӀера. Иштта гӀурба дира Нохчийчоь юхаметтахӀоттош уггаре халчу хенахь низам, бахархойн дахар лардеш, республикан куьйгалхочун уллехь хиллачу тешамечу накъосташна, церан наношна тӀера. فاتحة. Къаьсттина эмкална урс хьаькхна гӀурба дира республикан куьйгалхочун хӀусамнанна, берашна тӀера. Хадишдина, Хутбатина, Табаркина, Ахьмадина, Ӏелина, Адамина, Ӏашурина. Доьзалшна цӀий дохун тӀера хьаха. ГӀурбан кешнаш даьхнин урс хьакхале иза лаьтта охьа а дуьллий, цуьнан корта Макка йолчу агӀор дӀаберзабо. Дуккха а йоцуш хьафиз хиллачу Кадыров Ӏайшата тӀера гӀурба деш, цхьана эмкална урс хьаькхира. Ахшай суннат гӀурбан урс хьакха суна гӀурба делина? Со къобал. ГӀурба деш урс хьакха йиш яц диъ тайпана даьхнина: сакхт гуш долуш цхьабаьрг болчунна, цамогашчунна, астагӀчунна, иштта гӀийлачунна. Нохчийн къоман дуьхьа шайн дахарш дӀаделлачарна тӀера леррина урс хьакхарца ду, билгалбаьккхира Кадыров Рамзана. Вай олар дон белкъинчу бас, сан исагӀана хира. Унисала юэсна. Айя, исан хазум дон, хонох сан да зин ресас. Ха, хири ю хазум. Аяц ма хазум. Аяц. Ту, машаллах. ГӀурбан са якъван бабушка. Хьо духу йису, дякла билла. Далах, ис до шрио. Доьзалан хӀора декъашхочунна, гергарчарна, накъосташна тӀера гӀурба даьккхинчул тӀаьхьа кху эмкална урс хьокху Кадыров Рамзана тӀера. Рамзан-Хьаьжа, хьайна тӀера хӀокху шеран суннат гӀурбан урс хьакха суна пурба делина? Делина. ГӀурбан дийнахь Ӏийд ламаз даллалц яа хӀума ца юуш, хи ца молуш сатохар Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннат ду. Цу хьокъехь гӀурба динчул тӀаьхьа Кадыров Рамзан массаьрга а шен хӀусаме кхайкхира, кхузахь Ӏеламнаха мовлид дешна, зикар дира. Вай ма хаъара, мархий Ӏийдан, Рамазан бутт дӀабаьлча, мархий Ӏийд ду вайн шолгӀачу Ӏуьйранна. Оцу мархий Ӏийданна яам яа а йиъна, Ӏийдане вахар суннат ду. А гӀурбан Ӏийданна воьдучу заман чохь яам ца юуш, хи а ца молуш, тӀаккха шен Ӏийд а дина, цул тӀаьхьа хаза шен хӀума кхаллар а, тӀаккха хи малар а, яам яар а суннат ду. Иштта и суннат Дала мукъалахь вай лардеш ду, лардийр долуш, хьадогӀур долуш ду. Юха а тӀаккха веза хила волчу АллахӀ Дала массо а бусалбанийн гӀурбанаш къобалдойла, къаьсттина вай паччахьо тахана даьккхина хила долуш долу хӀара деза гӀурба. Цуьнан даго ма бохху шен цӀийнан охӀлун тӀера Дала къобалдойла цуьнан гӀурба. Кадыров Рамзан даим леррина терго йо бусалба динера дешна деношна. Тахана шен комаьршаллица республикан куьйгалхочо таронаш лелар йолчу бахархошна дуккха а эзарнаш уьстагӀий дӀадийкъира. Вай махкахь, вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, и пайхамаран суннат денъдеш, эзарнашкахь, эзарнашкахь, массо а районехь, массо а кӀошташкахь, хьуьжаршкахь, тӀаккха массо а маьӀӀе сагӀа кхачош, дукха гӀурбанаш декъа, вай махкал арахьа, Турцехь, Кримехь, тӀаккха Турцехь ю, дуьнен чохь массо а маьӀӀехь, тӀаккха иштта дукхачу меттигашка гӀурба кхочуьйтуш, фонд ю цигахь, оцу фонде ахча дӀахьийтина, цигахь гӀурбанаш дойтуш, 15 эзар сов барамехь вай паччахьо таханлерчу дийнахь, тӀаккха гӀурбанаш дайтина, гӀурбанаш декъийтина, боккха болх бу иза, йоккха ял ю цунна Делера. Дела реза волу гӀуллакх дӀадерзош Кадыров Рамзана массо а гулбелларш декъалбира гӀурбан дезачу денца. Магомадов Ислам, Манаева Милан, Якубов Ильяс, Бакаров Ислам, Керланаш. Къилбаседа Кавказан федеральни округан бахархой гӀурбан денца декъалбира Россин Федерацин президентан округехь юьззина бакъонаш йолчу векало Хлопонин Александра. Цитата: «ГӀурбан де коьртачех цхьаъ ду бусалба динехь. Дагар декъалдо шу хӀокху дезачу денца. Суна луур дара хӀокху сийлахьчу дийнахь шун дахарехь хилийта ирс, аьтто, вовшенца ларам, динехь кхиамаш. КхидӀа йолчу хенахь бакъдолчу динан мехаллаш ларъян аьтто хуьлийла шун». Цитата дӀаели. الله، محمد رسول الله، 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 الله. Оьрсийн Федерацин Пачхьалкхан Думин депутат волчу Делимханов Адаман юьртахь гӀурбан дуккха а даьхнийн дайъира. Гулбеллачара доӀа дира, дерриге нохчийн къоман Деле къинхетам, гечдар доьхуш. Хьалхара гӀурба Нохчийн Республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанна тӀера дира, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь иза бахьана долуш вай таро ю паргӀат бусалба дин лело, билгалдаьккхира Делимханов Адама. Цул тӀаьхьа жижиг сагӀина дӀасадекъира халабохкучу доьзалшна. Вай ма хаьа тахана Нохчийчохь долу хьал, Нохчийчохь беркате, ирсе дӀахӀоьттина долу дахар, ша дерг хьал, Делан къинхетаммий, тӀаккха вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжий, цо арабаьккхина болу некъ бахьана долуш, тахана вай махкахь болчу нехан Ӏар дахар тоделла, бусалба динций, нохчийн гӀиллакхций, Ӏадатций массо а агӀор тахана доккха догӀуш сагӀанаш ду вай паччахь Рамзан Ахматовича. Вай махкахь хилла ца Ӏаш, вай махкал арахьа массо а бусалба нах болболчий, иштта сагӀанаш дохуьйтуш, доккхий сагӀанаш ду кху махкахь, кху махкал арахьа дохуш. Дала ша дерриге и вай къобалдойла, гӀурбанаш Дала къобалдойла. Дала вай паччахь дукха вахавойла, Дала вай тӀаьхье беркате йойла. Хьаж дӀадерзаран дезде билгалдаьккхира Гермчигахь. Кхузахь Шелан кӀоштан администрацин куьйгалхочун Ибрагимов Турпал-Ӏелин тӀедилларца шина эмкалан урс хьаькхира. Хьадисашкахь дуьйцуш ма-хиллара, къематдийнахь диканаш узучу терзан тӀехь хир ду гӀурбан дийнахь даьхни, Ӏеламнаха дийцарехь. Кху дийнахь дайинчу даьхнино гӀо дийр ду сиратан тӀай тӀехула чекхвала. Урс хьакхале гулбеллачара доӀа дира, жижиг дӀасадекъира Шелан кӀоштара халабохкучу бахархошна. Хьайбанах вайна ма-хаъара уггар тоьлларг эмкал ю гӀурбане. ТӀаккха гӀурба дукха доккха суннатун муаккадатун, чӀагӀдина суннат ду. Оцу гӀурбан декъа мел волчун къинош гечдеш ду боху. Дала массеран къобалдойла. ТӀаккха Дала вай паччахь, цуьнан нана Ӏалашдойла. ГӀурба дар бусалбанех рузбанехь уггаре коьртачех деза денойх цхьаъ ду. Амма даьхни урс хьакхале хьалха маьждигашкахь Ӏийд ламаз дан гулло массо а. Тахана Ӏалар-Эвла юккъехь гулвеллера 1000 герга вахархо. Царна юкъахь вара Нохчийн Республикан парламентан председателан хьалхара заместитель волу Закриев Салман а. Ламаз динчул тӀаьхьа гулбеллачара доӀа дира, Деле къинхетам, гечдар доьхуш. Даздаран хьалхара дакъа дӀадирзинчул тӀаьхьа парламентан депутат вахара гӀурба дечу метте. Кхузахь Закриев Салмана сагӀина бархӀ уьстагӀ бийра. ЮьстагӀ ца висира Соьлжа-ГӀалин мэран декхарш кхочушдеш волу Кадыров Ислам. ГӀурба дар дӀадаьхьира «Сурсат» предприятин кертахь. Цунна белхахошна дӀасадекъира жижиг, ткъа цхьа дакъа коьртачу шахьаран социальни объекташкахула дӀасадаьхьира. Иштта республикан куьйгалхочун тӀедилларца халабохкучу доьзалийн гӀурба дан аьтту хилийта кхузахь сагӀина даьхни дӀасадекъар. ХӀордиг аьтту ца болу гӀурба де. ХӀордиг ницкъ ца кхочу. Бежан урс хьакха, уьстагӀан урс хьакха. Тахана вай паччахьо, Дела реза хуьлда паччахьна, тахана вай паччахьо оха гӀали чохь 1500 уьстагӀ. Вай гӀали чохь халабохкучарна, гӀийлабохкучарна бабайтина, гӀурба дайтина, вай белхалошна хьадайтина, 150 уьстагӀ бу шуна дӀадекъа аьлла. ТӀаккха Дала мукъ лахь, вай тахана гӀурба дийр ду, Дала вай гӀурбанаш къобалдойла, вай паччахье а Дала сагӀа дойла, вай и дайта, цу уьстагӀ дахийтина, вай цунна дагадеана, цунна Дела реза хуьлда, шуьга Дала къобалдойла. Баьннаш бусулба нах гулбеллера тахана Ӏуьйранна Соьлжа-ГӀала коьрта маьждигехь. Дезачу гӀурбан дийнахь цхьана могӀанашка дӀа а хӀиттина, Ӏийд ламаз дира цара. Цигахь вара тхан белхан накъост. Нашу браты, сестры, своих родных все поздравляем Ид Курбан-байрамом. Таханлера де деза де ду, гӀурбан сагӀа доккхуш де ду. Дала къобалдойла массо а Мухьаммадан умматана массарна. ХӀокху дезачу дийнас, гӀурбанца дина декъал до шу дерриш. Дала дикане дойла, Дала массеран а таро йойла. Дала оцу веза хила волчу Дала къобалдойла мел деш долу гӀурба. Соьлжа-ГӀалин коьртачу маьждигехь Ӏийд ламаз дан нах гулбала буьйлабелира Ӏуьйранна 9 сахьт долуш. Хьехам беш вара Ӏелам стаг Тевсиев БайӀел. Кхаа дийнахь баа кхача а белахь, гӀурба дан ахча делахь, иза дар суннат ду, амма нагахь санна хьалхе дуьйна ният хиллехь, гӀурба дар фарз ду. Хьехам бинчул тӀаьхьа такбир доьшу, дуккхаза «Аллаху акбар» а олуш. الله أكبر ولله الحمد. Масех эзар стаг вара Ӏийд ламаз деш дӀахӀоьттина, иза шина ракаӀатах лаьтташ ду. Ламаз динчул тӀаьхьа бахархой сихло деза де билгалдаккха, хӀораммо а аьлча санна доьзалехь гӀурбан урс хьокхур ду. Ткъа Нохчийчоьнан дог олучу маьждиган уллехь лаьтташ яккхий машенаш ю, тӀехь эзарнаш уьстагӀий а долуш. Уьш дӀасадохьуьйтур ду ерриге а республикахула. Кадыров Рамзана таронаш ледар йолчу доьзалшна деш гӀо ду иза. Вай махкахь дукха чӀогӀа дойтуш даккхий гӀурбанаш ду. Вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза даимна а, тӀаккха ша дойтуш хиларе терра эзарнашкахь тахана вай, тӀаккха дан таро йоцчаьрга а, гӀийлачаьрга а, мискачаьрга а гӀурбанаш дайта аьлла, эцийтина хьадеана лаьтташ кхузахь даьхни а ду. ТӀаккха селхана дуьйна а вай гӀали чохь а, гӀалара арахьа районашкахь а 6000 сов уьстагӀ дӀа а баьккхина, тахана иштта дӀабоькъур болуш бу. Дала мукъалахь, веза хила волчу Дала массеран а гӀурбанаш а къобалдойла, Ӏийд а къобалдойла. Цхьа КамАЗ меттигехь яьссира, дуккха а бахархой баьхкинера кхуза, коьртачу декъана таронаш ледареш. Амма тахана церан аьтту хилла а ца Ӏийра, деза де массарна а дара. Амма гӀуллакх дӀа ца дирзира Нохчийн Республикехь гӀо дарца. УьстагӀий дӀасакхоьхьуш ду луларчу регионашкахула. Цу балхана ахча къастийна республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо. Чот эзарнашна йоьдуш ю. Изидов Мухьаммад, Абдулмуслимов Ризван, Арсанукаев Тамерлан, «Керланаш». ГӀурба динчул тӀаьхьа кӀиран юккъера 5-чу дийнахь долуш нах уггаре а ладмениг рузба ду. Нохчийн Республикан куьйгалхо Кадыров Рамзана шен накъосташца цхьаьна ламаз дан вахара Мухьаммад-пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, девешин Хьамзатан, Дела реза хуьлда цунна, цӀарах долчу маьждиге. Молла кхайкхинчул тӀаьхьа коьртачу маьждиган имамо, Соьлжа-ГӀалин къеда Хитанаев Мухьаммада дийцира ИбрахӀим-пайхамарах лаьцна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цунна гӀан гинера шен кӀантана ИсмаӀилан урс хьакха аьлла, Дала омра деш. Цуьнан кӀант ИсмаӀил Делан омрана муьтӀахь хиллачу хенахь, мерза хиллачу хенахь, Делан омра кхочушдеш, Делан омра чекхдаьккхинчу хенахь, цунна хьажа лаьтте вахьа а дерзийна урс хьаькхначу хенахь, «وناديناه أن يا إبراهيم», оха кхайкхира хьуна, хӀай ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. «فناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين». Бакъволу а хьайга омра дина, гӀенах кхоьлах гинарг бакъдина кхочушди ахь. Оха иштта диканца бекхам бо хьуна шаьш, ша зийна хилла болуш болу лайшна собаре хилча, аьлла. Бакъволу а хилла болуш болу бала ма бара хьоьга боьснарг, «وفديناه بذبح عظيم», бакъволу а ялсамани чуьра ка а баийтина, урс хьакха гӀурбан бен, и ка баийтира хьуна. АллахӀ Дела шен лайш баккхийчу баланашца зуьйш ву-кх. Уггаре баккхийчу баланашца зийнарш цо пайхамарш бу, цул тӀаьхьа эвлаяаш бу, цул тӀаьхьа массо а хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел волу, ша мел кхоьллина волуш волу лай цо зуьйш ву-кх. Тайп-тайпана баланашца Ӏехавеш ву-кх цо, Ӏехавойту-кх цо шайтӀане, даьхнийн агӀора. Цамгаршца, баланашца зуьйш ву-кх. И дерриге а Деле дуй хууш вай собаре хилахь, Дала вайна тӀедиллина хилла долуш долчу омрана вай муьтӀахь хилахь, Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь шена уггаре дукха беза хилла болуш болу пайхамаршца цхьаьна тухур ду вай. Ша дукха веза, шена дукха беза хилла болуш болу эвлаяашца цхьаьна тухур ду вай. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вайна дукха беза хилла болуш болу пайхамаршца, эвлаяашца, Далла уггаре тӀех дукха веза хилла волу, Делан уггаре тӀех дукха веза хилла волуш волу вай элча Мухьаммад-пайхамарца шен сийлахь хаза хилла йолуш йолу ялсамани чохь цхьаьна тохийла-кх вай. Имаман хьехам чекхбаьллачул тӀаьхьа гулбеллачара жамаӀат ламаз дира. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Тасбихь, вирд даккхарца дӀадирзира таханлера рузба. Алхан-ГӀалахь бехаш болу ИсраиловгӀеран боккха доьзал цхьаьна гулбеллера даздаран шуьнехь. ГӀурба сагӀа даьккхинчу жижигех динера тайп-тайпана даарш. Цара хӀара де билггал муха даьккхира дуьйцур ду Магомадшарипова Фатимас. Жижиг кхихкина дел шуна кечдан мегар ду. ХӀусамнана Исраилова Асет тоьшан хьалха хьийзашехь, хан эрна ца йой цицигаш а. Доьзалан массо а декъашхоша санна, царна а лаьа кху даздарна юкъара хила, шайна хууш санна, хӀара шатайпа де дуйла. Шуьнера яа хӀуманаш тайп-тайпана ю, къоман кхача болу жижигалнаш тӀера Европин даарш тӀекхаччалц. Шаьш дина стоьмийн мутт а ду кхузахь. Асет дийцарехь, цунна а шатайпана ду массо а бусулба нахана сийлахь долу гӀурбан де. ДоьаззагӀа ХьаьжцӀа вахана хиллачу церан дас леррина тидам бора, доьзал кегий болуш дуьйна цара бусулба динан тӀедахкарш кхочушдарна. Тахана чӀогӀа деза де ду вайна, гӀурбан де ду. Тхо кегий долуш дуьйна тӀехь праздник санна ждать дора оха гӀурбан де догӀу. Хусумнанас пхьор кечдечу юкъанна доьзал телевизоре хьовсуш бу. Царна хаа лаьа дуьнен тӀера кхечу бусулбанаша гӀурбан де муха билгалдоккху. Ткъа цу хенахь тайп-тайпанчу даарехь дуьзина ду шуна. Берриге а аьлча санна, доьзал гулбелла цунна гонахь. Кху дезачу дийнахь мехаллехь кхеташ ду Исраилова Асетан берийн бераш а. Амат кху шарахь деша яхна Нохчийн пачхьалкхан университете. Юристан Ӏилма Ӏамош ю йоӀ. Бусулба динехь долчу хааршна къаьсттина тидам тӀебохуьйту цо. Со жима йолчу дуьйна тхан чохь олуш хезнера суна иштта, Дела реза хуьлда цунна, ИбрахӀим-пайхамар шен кӀант ИсмаӀилан Делан дуьхьа урс хьакхаьчча хиллера и цунна. ТӀаккха Дала цунах къинхетам бина, ялсамани чуьра ка деллера иштта гӀурбан цунна урс хьакхийта. Иштта цу хенан дуьйна хьадогӀуш ду и гӀурба дар а. ГӀурба дина жижиг Ӏуьйранна дӀасадийкъина ИсраиловгӀеран доьзало. Берриге а ворхӀ доьзале кхаьчна уьш. Дисина жижиг догӀуш ма-хиллара цӀахь кхехкийна. Ткъа республикан массо а бахархойн дисина мукъ кхин а ши де ду. Хьалхарчу дийнахь ца кхиънарш декъалбан йиш йолуш. Магомадшарипова Фатима, Мусаев Расул, Налаев ИбрахӀим, Керланаш. Хьоме махкахой, хӀокху дезачу гӀурбан денца шу декъалдо Грозный телерадиокомпанин белхахоша. Дала къобалдойла шун гӀурба сагӀа. Хаамаш дӀабовлий, шуна хьовсарна ладогӀарна баркалла, Ӏадика йойла шун. الله محمد رسول الله.